Mae'r clwb yma ar lanne'r Afon Taf di gynhyrchu llif o rwyfwyr ar hyd y degawdau, felly bod yna rhywbeth yn y dŵr yn Llandaf. Ond yn ddiweddar iawn, mae un aelod o'r clwb di cyrraedd y llwyfan ryngwladol. Dyma Osian yn 18 fod mae'n barod wedi cipio medal aur fel rhan o dîm Pryden ym Pencampwriaeth Rhwyfo'r byd. Mae pawb wedi really synnu bod dau bachgen o clwb does neb wedi clywed am beth erioed yn gallu cyrraedd rhywbeth mor uchel â hynna. So, o'n i'n rhwyfo gyda pobl o St Paul's, Radley, St Edwards, King's College, enwau mawr, a wedyn mae yna Llandaf. Neb wedi clywed yn i o'r blaen, ond maen nhw'n siŵr wedi nawr. Ac ysgol Glantaf ar y cwch. Ysgol Glantaf, ie. Yn ôl Osian, mae angen gwneud mwy i helpu'r gamp yma yng Nghymru. Mae e am weld mwy o arian yn cael ei roi. Tra bod drafod hyn, fi mewn atic rhan fwyaf o'r amser, cael mewn y garage ar y peidan Rhwyfo, arbennu hunan pob dydd. Mae'n eitha galed. Ennillodd hanes y merched hyn yn ddiweddar yng nghystadleuaeth Rhwyfo y Beder Gwlad yn Iwerddon. Lloegr. Ar ei chafbwynt oedd trechu Lloegr o drwch blewyn. So neb yn gwybod pwy nath ennill, nes oedd rhywun ar ochr di gweud i Tal Cymru nath ennill. A maen nhw'n tîm rili dda, a i curo nhw jyst yn anhygoel. A'r ffaith bod ni wedi trio curo ysgolion trwy'r blwyddyn. Y clwb bach sy'n hyfforddi'r don nesaf o dalen Rhwyfo yng Nghymru i gystadlu gyda goreion y byd.